Portate più amici possibili che dobbiamo spaccare tutto oggi cazzo Anche se siamo delle pippe almeno ci divertiamo No, bella lì, bella lì, bella lì Bella, bella le so, bellissima, bellissimo sto gol Che fanno? Vai Ale Bellissima, bellissima No, l'ho lisciata, l'ho lisciata, l'ho lisciata No, mi hanno addobbato Madonna, viti là, che cazzo hanno preso Cos'è sta merda? Oh fuck Dove, dove? Mi devi dire i pilati No Regal, è dentro, è dentro Perché non c'era nessuno a dipendere E stavo tornando, ma con un po' di lentezza diciamo Eh, vabbè Eh, vabbè Vabbè, vabbè Volata barra No, no, tranquillo Non ci credo Guarda Guarda, guarda come mi ha spinto in porta sto pezzo di merda, guarda Diciamo che l'avevo presa E mi ha spinto dentro Eh, vabbè Eh, questo è gol, eh Non ci sono arrivato per non so quanto, vaffanculo Vaffanculo Vabbè, guarda là, ti tacco pure I guita, porca puttana Un scorpione I guita, cazzo Il portiere È brutta, eh Ah, che Thomas, ho sbagliato Eh, insomma Insomma Porca giù da Thomas No, eh E' gol Poi c'è il boicottaggio del game, qua Rocketopoli, cazzo Eh, vabbè Eh, stanno andando No Ma No, no, boost No, boost Fanculo Fanculo Però non ci arrivo qua Eh, vabbè Bella lì Sì, gioco da play, raga In mezzo Più o meno, eh Stanno più vicini i roll No Vedi che cazzo mi ha parato Entra Eh, no Stavo storto Minchia, peccato Vaffanculo No Vaffanculo Perché non c'è mai nessuno dietro Eh Bella Bellissima Alleluia Tutto calcolato, ragazzi Tutto calcolato E lo sapevo Eh, era la robbia Bella lì Bella lì Bella lì Bella Ovviamente No, mi distoso pure io Mi distoso Ovviamente Pugno, c'hai duro Diciamo Bellantò Oh mio Dio Bellissima Sì, sì Il pugno Assolutamente Mamma mia Un gol di rapina Come direbbe Fabio Caressa Ahia Madonna Tranquilli Parata epica Prove lui Oddio Oh mio Dio Oh mio Dio No No Non ci No, l'ho lisciata Ho sentito Vai Sì Bella lì Col volo E nel dubbio Volo E 3 a 0 E 3 a 0 Ale, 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 ale No, mi ha fatto il pallone Ma mi ha inculato E vabbè Grandissimo Mettiti davanti Bella lì Vedi là Così E mi metto davanti Godo, cazzo La tolta La tolta La tolta La tolta La partita La passata Oh, ha rotto i coglioni Questo Vai Oh E il colone Messo un attimo Ribaltese Andiamo Bella Bellissima Te l'abbiamo vincita 109 è impossibile Ma In che senso Vai vai No Buona No E vabbè No No Bella Bella Bellissima Madonna se facevo quel gol me ne andavo Qualca puttana No Non ci credo Ma perché la liscia Oddio santo Bella Bella lì Promozione oro 3 Addirittura In che senso E' stato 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 Va bene così Va bene così Dai